Ketika si kecil batuk, Bunda tidak disarankan untuk langsung memberikannya obat batuk. Hal ini karena obat batuk berisiko menyebabkan efek samping pada bayi. Selain dengan obat-obatan, ada banyak cara mengatasi batuk pada bayi yang mudah dilakukan dan lebih aman. Batuk merupakan reaksi alami tubuh untuk mengeluarkan kotoran, virus, serta kuman dari saluran pernapasan. Oleh karena itu, batuk yang dialami bayi sebenarnya bukanlah kondisi yang berbahaya. Akan tetapi, ketika bayi batuk, ia akan menjadi lebih rewel dan sulit beristirahat. Hal ini membuat banyak orang tua merasa khawatir dan ingin segera meredakan batuk yang dirasakan oleh buah hatinya. Gejala dan jenis batuk pada bayi. Saat bayi terserang batuk, ia juga biasanya mengalami gejala lain berupa demam, hidung tersumbat, mata merah, dan nafsu makan menurun. Secara umum, batuk pada bayi dapat dikategorikan menjadi dua jenis, yaitu batuk kering. Jenis batuk yang tidak mengeluarkan dahak dan bisa menjadi pertanda bayi menderita pilek, flu, ispa, alergi, batuk rejan, atau croup. Batuk berdahak. Batuk berdahak pada bayi yang disertai mengi dan sesak napas dapat menjadi tanda bahwa ia sedang menderita penyakit pada saluran pernapasan, seperti ispa, asma, bronkitis, atau pneumonia. Cara mengatasi batuk pada bayi yang aman. Batuk yang disebabkan infeksi virus sebenarnya dapat sembuh dengan sendirinya tanpa menggunakan obat-obatan. Namun, batuk seringkali membuat bayi sulit tidur dan rewel. Jika si kecil tampak rewel dan kurang nyaman karena batuk, Bunda dapat melakukan beberapa cara mengatasi batuk pada bayi berikut ini. 1. Memberikan air susu ibu, ASI. ASI mengandung zat pembentuk kekebalan tubuh yang dapat memperkuat daya tahan tubuh bayi dalam melawan infeksi. Tak hanya itu, ASI juga baik untuk membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokannya. Oleh karena itu, saat si kecil sedang sakit batuk, Bunda dianjurkan untuk memberikan lebih banyak ASI. 2. Meneteskan cairan saline. Cairan saline adalah obat tetes hidung yang terbuat dari larutan air garam steril dan berfungsi untuk mengeluarkan lendir di hidung dan tenggorokan bayi. Bunda bisa mendapatkan larutan ini di apotek. Cara menggunakannya cukup mudah. Pertama, Bunda perlu memposisikan kepala si kecil sedikit mendongak ke atas. Kemudian teteskan larutan saline 2-3 tetes ke rongga hidungnya dengan bantuan pipet. Diamkan selama sekitar 30 detik, lalu bersihkan hidung si kecil. Pastikan Bunda telah membaca label kemasan untuk mengetahui dosis penggunaannya. 3. Memberikan uap hangat. Uap hangat berfungsi untuk mengencerkan dahak dan membantu si kecil bernapas lebih lega. Karena itu, Bunda dapat membuatkan air hangat dengan suhu agar bisa dihirup oleh si kecil. Selain itu, Bunda juga bisa mengatasi batuk si kecil dengan cara memandikannya dengan air hangat atau menggunakan alat pelembab udara atau humidifier. Saat menggunakan uap hangat, pastikan suhu uap tidak terlalu panas, sekitar 37,2-38 derajat Celcius. 4. Memberikan minuman hangat. Jika usia si kecil sudah 6 bulan, Bunda bisa memberikannya air putih yang hangat. Namun, perlu Bunda ingat, jangan memberikannya minuman hangat yang dicampur madu. Karena madu dapat menyebabkan botulisme pada bayi yang berusia kurang dari 1 tahun. Selain melakukan cara-cara di atas, Bunda disarankan untuk terus memantau perkembangan si kecil selama sakit.
Waspadailah munculnya beberapa gejala berikut. Sesak napas. Demam tinggi lebih dari 3 hari. Nafsu makan menurun dan berat badan berkurang. Muntah dan tubuh terlihat lemas. Kulit menjadi pucat atau kebiruan. Batuk darah. Batuk berlendir dengan warna kehijauan atau kekuningan. Batuk berkepanjangan lebih dari 2 minggu. Jika muncul gejala tersebut atau batuknya bertambah parah meski Bunda sudah melakukan cara-cara mengatasi batuk pada bayi seperti yang telah dijelaskan di atas, segeralah periksakan si kecil ke dokter anak untuk mendapatkan penanganan yang tepat. Obat batuk untuk bayi yang aman. Batuk pada bayi paling sering disebabkan oleh infeksi virus atau iritasi terhadap polusi atau kotoran, misalnya debu dan asap di udara. Batuk karena kedua hal tersebut biasanya akan reda dengan sendirinya. Keluhan yang cukup sering terjadi ini sebenarnya tidak perlu terlalu dikhawatirkan jika tidak disertai keluhan lain, seperti demam, sesak napas, dan bayi tampak lemas. Batuk pada bayi cukup diatasi dengan memperbanyak asupan ASI dan istirahat. Namun bila si kecil batuk disertai demam atau ia menjadi lebih rewel, pertimbangkan untuk memberikan obat berikut. Obat pereda demam. Jenis obat pereda demam yang aman untuk bayi yaitu parasetamol dan ibuprofen. Untuk bayi, umumnya parasetamol dan ibuprofen tersedia dalam bentuk sirup. Namun pemberian kedua obat tersebut ada aturannya, yakni parasetamol. Parasetamol bisa diberikan bila si kecil sudah berusia 2 bulan. Dengan syarat dia dilahirkan setelah usia kehamilan 37 minggu dan beratnya sudah lebih dari 4. Parasetamol bisa meredakan demam dan nyeri akibat radang di tenggorokan yang menyebabkan bayi batuk. Pemberian parasetamol yang tepat adalah setiap 4-6 jam sekali, serta tidak lebih dari 4 kali pemberian dalam waktu 24 jam. Agar dosis parasetamol yang diberikan sesuai, gunakan pipet atau sendok obat pada botol yang sesuai dengan takarannya. Terlalu banyak memberikan parasetamol dapat mengakibatkan kerusakan organ hati. Oleh karenanya, pastikan untuk selalu mematuhi anjuran dosis yang diberikan. Parasetamol cenderung lebih aman untuk saluran cerna bayi dibanding ibuprofen. Ibuprofen dapat diberikan jika si kecil sudah berumur 3 bulan atau beratnya lebih dari 5 kg. Ibuprofen dapat mengurangi demam, nyeri, serta mengurangi peradangan. Namun, pemberiannya sebaiknya tidak lebih dari 3 dosis dalam jangka waktu 24 jam dan jarak waktu saat memberikan obat ini juga jangan terlalu cepat, kurang dari 6 jam. Dibandingkan dengan parasetamol, ibuprofen cenderung membuat lambung bayi tidak nyaman, sehingga ia bisa mengalami efek samping berupa mual atau muntah. Larutan saline. Jika batuk si kecil tidak disertai demam, Bunda dapat memberikan larutan saline yang bisa dibeli di apotek. Selain dalam bentuk tetes, saline yang merupakan larutan garam steril ini juga tersedia dalam bentuk semprot spray. Larutan saline ini berfungsi mengencerkan lendir yang kental, sehingga lebih mudah untuk dikeluarkan, melegakan pernapasan bayi, dan melembabkan jalan napas akibat udara yang terlalu kering atau kotor. Bunda bisa meneteskan larutan saline ke lubang hidung bayi, lalu hisap lendir menggunakan alat hisap lendir yang bentuknya seperti pipet. Perlu dipahami bahwa parasetamol, ibuprofen, dan larutan saline hanya digunakan untuk membuat bayi merasa lebih nyaman dan dapat
beristirahat hingga batuknya reda dengan sendirinya. Bunda juga sebaiknya tidak memilih obat batuk untuk bayi atau orang dewasa yang beredar di pasaran, misalnya obat pengencer dahak atau peredam batuk yang biasanya terdapat pada obat flu. Obat-obatan tersebut tidak aman dikonsumsi oleh anak berusia di bawah 2 tahun, termasuk bayi. Selain itu, penggunaan antibiotik juga tidak selalu dibutuhkan untuk mengobati batuk pada bayi. Antibiotik hanya digunakan jika batuk pada bayi disebabkan oleh infeksi bakteri. Untuk menentukan apakah batuk pada bayi disebabkan oleh bakteri atau bukan dan menentukan jenis antibiotik apa yang cocok untuk si kecil, maka dokter perlu melakukan pemeriksaan. Namun bila Bunda hanya berdua di rumah dengan buah hati dan belum bisa membawanya ke rumah sakit terdekat, Bunda bisa menggunakan aplikasi Alo Dokter untuk berkonsultasi dengan dokter spesialis anak secara langsung. Cara alami mengatasi batuk pada bayi. Selain pemberian obat batuk untuk bayi, batuk juga bisa diatasi dengan langkah-langkah sederhana berikut ini. 1. Memperbanyak asupan cairan. Memperbanyak cairan dapat mengurangi lendir dan membuat saluran pernapasan lebih lancar. Bayi di bawah 6 bulan hanya boleh diberi ASI. Karena itu berikanlah si kecil lebih banyak ASI ketika ia sedang batuk. Sedangkan bayi di atas 6 bulan boleh diberikan air putih hangat diselingi dengan ASI. 2. Memanfaatkan uap air hangat. Udara lembab dapat membuat bagian dalam hidung terhindar dari kekeringan dan menjaganya tetap lembab sekaligus melegakan saluran pernapasan. Jika udara kering di sekitar tempat tidur bayi, gunakanlah humidifier untuk membuat udara di ruangan jadi lebih lembab. Jika tidak tersedia alat tersebut, uap yang berasal dari baskom berisi air hangat juga dapat melegakan pernapasan si kecil. 3. Memberikan madu. Madu bekerja mengencerkan lendir dan meredakan batuk serta membantu mengatasi infeksi pada saluran napas bayi. Khasiatnya hampir sama dengan obat batuk yang dijual di pasaran. Berdasarkan penelitian, memberikan 2 sendok teh madu 10 ml pada anak usia 2 tahun yang menderita infeksi saluran napas bisa membuat frekuensi batuknya berkurang dan membantu anak agar dapat tidur lebih nyenyak. Meski demikian, madu hanya disarankan untuk diberikan pada anak di atas usia 1 tahun. Hindari memberikan madu pada bayi karena dapat menyebabkan botulisme, yaitu keracunan akibat bakteri Clostridium botulinum. Batuk yang tidak membuat anak menjadi rewel atau tidak disertai keluhan lain sebetulnya bukanlah kondisi yang perlu diwaspadai. Namun berhati-hatilah jika batuk pada bayi muncul bersama dengan keluhan lain, seperti demam tinggi, penurunan nafsu makan atau tidak mau menyusui, menghi, sesak napas, mual muntah atau batuk tidak kunjung mereda dalam waktu lebih dari 7 hari. Jika bayi batuk muncul bersama keluhan-keluhan tersebut, sebaiknya periksakan ke dokter anak.